Hindi inuumaga. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Doktorin. Morning Hirit, programang maugma, pamparelax pagkaaga, mga baretang maiinit, mga pangyayari sa kapalibutan maging sa ibang nasyon asin sa kinaaban. Ay, gusto ko yan! Serbisyo publiko asin kamugtakan kan panahon. Igwa kita ka iyan. Kaya na talaga, Henry M. Kaya gusto kita. Wala nang iba. Ang lalaking hindi inuumaga. Sa programang ini, bawal ang kidi, bawal ang babloy, bawal ang morosot habang naka-morning hirit. Ngunyan, uya na si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Radio program na nakakaibahan Tugtagan ng panahon Pag-asa sa mundo kung kita magprepara Sa satong mga gawo May ilusan, may panatanus ng madadano Kahit ang lokal, nasyonal, and internasyonal Kumpleto yagi Wala ka na hanap mo Huwag ipanit Dikit sa morning hirit May pare ang tulalanit Asin sa mga storya'y mapakikinig Iba pa ba Kumpuelo sa pagkakada Morning hirit Kita mag-uma Sa CCTV Kagalian kami Sa informasyon Na ibang aksyon At pagmihin Masaya Narating Morning hirit Kita mag-uma Sa CCTV Kagalian kami Sa informasyon Na ibang aksyon At pagmihin Masaya Narating Morning hirit Kita mag-uma Sa CCTV Kagalian kami Oh yes, good morning, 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 good morning. Good morning, Pilipinas, broadcasting live from Amsterdam. Hindi po mga tugang sa Europa, kumusta ka mo gabos dyan mga parantabay sa bilog na syudad ng Legazpi, sa probinsya Canalbay, sa bilog na Kabikolan. Good morning po sa mga paradangog nyato, mga tugang sa Sorsogon, Catanduanes, Camarines Sur, Camarines Norte. Siyempre po ang mga taga Primer Distrito Canalbay, Tercer Distrito Canalbay. Yes, it's good morning. Mga tugang aldaw mo niya na Martes. Aldaw na Martes, fit sa 13 na palan adi. Pitsa 13 na palan kan Septyembre. Good morning po sa mga masaraod dyan po sa Daraga Albay. Mga taga Legazpi City, Marinaga. Tiringman po mga taga Albay District. Mga Albay District baga po sakop kang Legazpi City. Good morning!
Kumusta po kita gabo? May mga birthday dyan. Happy birthday. Pakichat na lang po sa Kuyang Messenger account. Napunta ko po sa Tuyang Facebook Live. Pakichat-chat na lang. Dahil po kamo makakatext sa Kuya ng Globe and Smart number. Dahil lang po dahil mo po nagagamit digdi sa Netherlands. Sa Tuya tabi na cellphone. So mga gusto tabi na mag-greet na pong lang sa Tuyang Messenger account. Napon lang po ang pangalan ng Henry M. Henry Maceda po sa Tuyang Facebook. Hindi na ka muna magpaabot din mga greetings mo niya na pag-aaga. Ngayon po sa mga nakatutok tabi sa Facebook Live, DCGB Live app. Di ako napiperot mo niyan. Ang oras po digdi mga tugang sa Amsterdam, 11:09. 11:09 po nin pagkabanggi. Kaya digdi po sa Amsterdam hanggang kitang alauna nin aga. Pero po dyan sa Legazpi hanggang kitang alas 7 po nin pagka. Medyo di kami pigataki kipero ta. Sali kami na ABP Glendoman sa Kwan sa Red District. Nagkarulula ako. Nagkarulula talaga ako. Pero bako sa karaw, seriously speaking mga gariso ay gariso makairakon na yung masabutan ang nailing mi duma. Nagiging parte baga kan turismo digdi sa Amsterdam pero po gariso. Masyadong gari minahababaon ng kuan, so ano minahababaon ang sa kwalidad baga anini, agari ano pud kaayan. So pagkatao nin mga kababayan ta na mga isus ko kairak man. Makairak talaga. So nagkailing biduman sa. Alam mo sa duman tabi sa kuan. Nagduman kami sa Pig-apon na Red District at bagong mga alas 7 nin aga, nin banggi nin atang alas 7 po digdi. Ang alas 7 po digdi mga tuganin aga, maliwanagunon, maliwanagon baya, tapos mga alas 8 po nin aga, anin banggi, maliwanag yan, maliwanag na maliwanag po ang lugar. Isus ko, may mga aki pa, may mga gari 50 anyos na. Hindi ko may binta pa ito. Hindi ko alam may binta pa ito. May mga igwa ki mga aki pa talaga, igwa ki mga saraday-saday, may mga saraday. May mga saradit sana, basta may saradit, may drakulaon. Ang mga pian mga tugang garin mga sapo ki Isus ko. Garin mga puon ki postikan apek. Pero bago sa karaw, nagiging matawo actually, matawo duman po sa ano yan sa Red District na pigduman mi. Ana po kayto nalingawan ko sa pag-pronounce kan lugar. Garo di Walen o di Valen, pero ibang pag-pronounce hindi, ha? Ibang pag-pronounce mga tugang, pero aram mo nagiging ano ba nagiging maong pag-ilingon. Pero kami tabi seriously speaking mga tugang. Gari ba makamundoon, di ba? Garo makamundoon na bilang sarong Katoliko o bilang ano yan na basta gari so nakakapagbaba po rin dignidad nin mga kababaihan ang nangyayari. Pero digdi sa Europa kaya, digdi po sa Amsterdam. Gari, it is normal po na sitwasyon. Pero kita, nabakotod ka ito. Nakamundoon man talaga. Imagine po nindo, na-imagine nindo mga tugang sa kwanso. Na-imagine po kamo kang bintana dyan sa arong nindo. Yan ang bintanang dakula dyan. Yan po na bintana na dakula dyan. Mga tugang. Igwa po yan kay Salming. Igwa kay Salming. Yan nakatindog yan sa mga babae na nakabikini. Nakabikini. Mailing muna sana dyan. Pero mga maibugon sa make-up talaga. Mga maibugon sa make-up. Bata, mga tugang sa ibang suulugan bikini. Gari na sana so. Gari baga so tinakupan sa kikuritas. Kadigitan kita. Mga lola, senior citizen po, mga lolo, mga lola. Ano siya na po, nag-istoryaman sana. Kape na mo, nakamo dyan kay Jim's Coffee. Inaman na mo, nakamo kay Jim's Coffee. Pero, baski early morning, di pa magod kay mga aking maratangon yan, masyado. Mga aki na nagdarang masyado. Mga lula pa man sa nabuda, mga adults ang nakamonitor. Bako po talaga magayon, bako basta day ako masyadong komportable. Day kami masyadong komportable. Kasi piglin nga, nakailing lang pinmi sa daga. Totoo pati si Sir Nonoy.
Inda si Sir. Iyo pero alos para ibansa mo yung reaksyon kan mahiling ni Tabi ito mga tugang na sitwasyon na ito. Sabi ko kung gibon sa Legazpi ini, kung ano maging epekto ka ito buda. Itangani diyan sa Legazpi, mga tugang para ano nga apod ka iyan para sa mga ano pud kay ini. Kuya na casino, then nakakabugtak diyan sa sentro. Buda sa mga nagbuburo-baray kang panahon baga diyan sa kwan sa mga establishment rin negosyo. Namura magang bigla itungon yan dahil lang po sa pandemic. Pero makotabi magayon ha, makatugang ang sitwasyon ha. Happy 24th birthday po. Ay, birthday ngunan ni Angel pala. September 13. Happy birthday! Tabi, ano yan, kay Angel Mustasa. Ha? At saka good morning kay Kuya Tony. Kuya Tony, gariyaon ka naman sa nadigdi. At tabon pati stay safe always. It's the bugtong of Netherlands. Yubaga, di ba? Yubaga. Kasaba, pigiling nga ni kasaba, got na naghali kami duman. Siguro mga less than 1 hour man sa nasya. Duman pa sa lugar. Halabaunon talaga siyang street. Ano? Halabaunon talaga siyang street. Duman mga tugang sa lugar na ito. Kadakol kang tao, pero aram mo ang nasa observation ni duman tabi, Kuya Tony. Ha? Reyes. Ha? Pura sa mga parantabay sa mga oras na ini. Ang observation mo tabi duman, sa street pa sana, namamarong po ang marijuana. Namamarong ang marijuana sa street man na ito, kadakol po kan mga coffee shop. Sa coffee shop, di ka po magduman para magkape. Ang laman kang coffee shop tabi, mga tugang, mga beer iyan. Beer tapos, iyan nga na marijuana na nakapiripit na nagaribaga, stick din sigarilyo. Yan po ang sitwasyon duman. Kaya namamarong po along the streets mga tugang asukan marijuana. Kapag sigarilyo kan iba, nataman nga tanaraman mo na marijuana ito. Jesus ko. 10 taon, 11 years po kita na reporter. Nag-cover po kami kay ito kan mga pot session dyan, napigirakop kan mga police. Familiar po ako sa gari sweet scent kan na parong kang marijuana. Kaya ito dyan sa Legazpi, i-cover man kaya ito mga field reporters kami. Kaya napaparong ko po yan. Pag-iabutan kang pulis na nagpapat session ang sa tuya ng mga iba. Pero speaking of that marijuana, hindi po sa ano yan, na-istorya ko rin kang Enot, kan first day medigdi. Speaking of marijuana, mga tugang, iyan tabi na marijuana, mga tugang regulated digdi. Ano? Basta ang bulbit-bit mong marijuana dahil po magsobra sa 5 grams. Dahil po magsobra mga tugang sa 5 grams. Pero pag nagsobra ka sa 5 grams, pag nadakop ka, igwa na po dyan kimagabat-gabat na pinalidad ng gobyerno. Sabi nila, ata ngayon tababawalan nila, kumbaga may therapeutic effect o whatever yan, mga tugang. Di, tinugutan lugod na magsirigarilyo kim marijuana niya o digdi. Kaya po dapat below 5 grams na. Ang dapat po mga tugang na hit-hiton mo. Ay di ko alam kung oral daw o perang stick ang kaya mong ubuson sa lawag sarong aldaw. Basta po pag in position ka dapat less than 5 grams iyan. Yan po ang kwandigdi. Pero kaya pag nagdumang ka sa coffee shop, ma-order kang ano yan. At ang apod po kang marijuana digdi, marijuana man. Sa states baga cannabis, di ba? Cannabis ang apon, ano. Pero kung ano po yan mailing nindo na gali nagiging kwan lang, nagiging parte kang ano yan kang kung sumahiling bag sigarilyo, tabako sa tuya, pero digin pag sigarilyo, tabako or marijuana. Yan tabiang kwan dyan ang ano di ang obserbaran midigdi. Ano pera ka yan? Iba po digdi cake na ang kwan po ang flavor po is marijuana. Kaya kung mabakal kang sarong slice na cake, mabakal kang sarong slice na cake na marijuana ang flavor. Kung nagari ka mas na kahit kit mga pirang ano yan, pirang sigarilyo, mga tugang kan na kang stickan marijuana. Kaya lang pero de po kami may mga nag-iirinom mga tugang sa mga streets, may nag-iirinom sa mga streets pero Dahil ka po makailingki kuan, dahil ka po makailingki nga buyungon. Indata, nagdamang kaya kami ka sa bago, mga alas 7, maliwanagong pangani. Pag mga 8, past 8, mga 8 o'clock, nagalit na kami. Nagupurong pa lang na mag-inom. Mga tugang sa mga tao, nagupurong pa lang na mag-inom sa mga tao.
Pero tabi, mga tugang, di pa kami nakailingki. Diyan magasatuwi. Nagkasaya-say na bayo sa tinampo, di ba? Nagkasaya-say na bayo sa tinampo, ang mga buyong. Pero po, di kami nakailingki buyong sa tinampo. Ang means of transportation kan mga yaon, di bisikleta. Nakumbuyong ka nagbibisikleta ka, kumusta ka na kaya? Di ba? Alright. Sige po, sandali. May chat si Noel na Manalo. Good morning sa Gabos. May echo ang background mo. Nata daw nito may echo ini. Paki-monitor daw tabi sa on-air chart kung saan ang echo kayo. Baka overloaded ang microphone ko. Pero, hindi nga. Anyway, sige po, paki-chat mo tabi kung may echo sa on-air. Ang araw kaan nakalakaran, parte iyan kan sarong trabaho sa buong mundo. Lalo na dyan sa ibang nasyon. Brownies ang apod kaan na cake na iyan, na nauso baga, iyan digdi sa to. Kang mga 80s, kan mga adok. Ilingon mo, kaya kasabago, habang yaong kami duman sa Red District, napaparong itong marijuana along the street, ang na-imagine ko, ang gusto kaining binuruto nindong senador, binoto nindo, di ba? Binoto nindo yan kayo. Binoto kan mga Bicolano kung pero nakambuto ka ini. Si Robin Padilla baga, si Senador Robin Padilla, nailing ko sunyos ka sa bagong aga. Gusto niya po mga tugang na i-regulate man ang paggamit kay marijuana. Kakulong kitang adik ka ini dyan pag nagkataon. Ili man ang gibog-gibog kang tap na tang senador na yan. Anyway, pero kung ilingon mo, maski kang mga enot madanggad, mga tugang, mailing mo tabi sa US baga, may igwaki ang marijuana, ginibon din ng medisina yan, may therapeutic effect. Ginibong pang-iniksyon, di ba? Anti-inflammatory something. Igwa na tabing therapeutic effect. Pero iling nga, ano doon kaidisipan kailing mga senador si Senador Robin Padilla, primero, gusto niyang magkaigwa kita kay same-sex marriage. Bako marriage pala. Same-sex, ano nga nang apod ka iyan? Civil union. Yan, civil union, yung gusto niya eh. Tapos nag-propose naman, tungkol naman sa mga marijuana. Sa kabaga. Ang dito, hindi ko man niya binutuan. Okay. Very clear na may on my side, no echo. Thank you, Tabi, Kuya Tony, ha. Okay na pala Tabi, Noel, no? Asa to yung audio. Good morning, Tabi, kay Jeril Aranya. Sulid Masidanyan Heriters. Naramdaman ko man po sumaron na nasulog mo. Ngunyan po, so kay ba Tabi nindo si Ma'am Brenda, na aram po yan. Dahil kami, Jeril, ang purpose mo nga, ilingon man sitwasyon, di ba? Dahil kami naglaong duman sa, nag-agi lang kami sa mga eskaparate. Tayo nga si Ma'am Brenda, si Bibi Glenn, si Sir Nonoy. Bago po kami mga mahilig sa aroga na kwan. Seriously, Tabi, sa mga aroga na ilingon. Pero, di ba, parte baga kang exploration, kung nata nangyayari iyan. Pero talaga, bako usakara, bako man sa, igwa ki mga araki unon pa. Duwan pa lang sa inuta na parte, di ko lang alam kung ano ito. Basta kung paglaog mo, so pa left, side kan tinampo, aki pa. So mga pa-right kan tinampo, mga tugang, mga maedad na 40 to 60 years old. Tego pa lang kang mga namumuyaman. Igaman ki mga mas aki-aki pa. Kaya, ay nako. Anyway, maringani dyan sa kwan. Maringani po dyan sa ano ini, sa tuya sa syudad. Binugtak baga ang duman sa bugtong. Di ba? Binugtak duman sa bugtong road. Yun na yan. Tabi ang problema ta. Sabi ni Pading Ray Romero, Lord, use my life as your gospel. That is preach with everything I do and say. Amen. Good morning po everyone. God bless Padi. Padi, sandali lang ata. Tonton, basaon ko daw sa imong rawit-dawit ng, akong rawit-dawit na nabasa mong pinadara. Ayan, o sige. Basahan ta ka mong rawit-dawit pagka-report kang, ano yan, pagkatapos kang report ni Ans Galero, mga tugang hali po dyan sa luwas. Okay.
sabi ni June na police, morning nga dapat palang pirmi kang yaon yan, today ka nalilate. Ano ka bang kani? Di pa po kami nagkakaturong, pigahalap ko naman 11 o'clock. Tanig di po sa Amsterdam, 11 o'clock, sabi ko nga ni Isendo, June, ang 11 o'clock hindi, alas 5 agad dyan. Kaya po, 11 to 1 ako digdi, 5 to 7 yan. Kaya, pigiling-iling ko kung ma-stay naman ang ganda ko digdita. Ngaling di kita na o dyan magprograma. Watch tabi ako sa FB, good morning daw sa mga women's ng Barangay 16, Barangay 7, Barangay 15. Yan, ha? Good morning tabi sa women's group ng Barangay 15. Diyan ka naman ay Lodi Pasimio. Sa mga women's group ta dyan, ha? Good morning tabi sa Indugabos na mga nakatutok sa satuya pong programang Morning Hirit. Well naman ang report, hali po dyan sa luwas. Nasa linya po mga tugang si Ans Galero. Ans, good morning Ans. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Tranquilo man ang blood report sa Albay District. Mientras tanto, sa iba pa niya itong mga bareta implementasyon ng mga lokal na ordinansa ansaro. Sa muyang matutukan ko niyan kan Albay Provincial Field Office o Albay PPO sa siyudad kan Legazpi. Inian promisa kan bagong tukaw na pamayokan Albay PPO na si Police Colonel Fernando Conanan sa pakipaghampangan niya kay Alcalde Geraldine Rosal kan siyudad kan Legazpi kay bahan man si Legazpi City Police Station Chief of Police Police Lieutenant Colonel Dennis Balya. Sigon kay Conanan, palagos ko niyan ang pikipagtabangan ninda sa mga LGU para tanggad marealisaran sa iyang planong to make Albay beautiful and safe. Dahil ang digdi, nagpasiring man siya sa opisina ni Alcalde Rosal para mapag-ulayan kung ano ang mga dapat na ayuson asin asikasuhon sa lado nin pase orden digdi sa syudad kan Legazpi. Pero sa mga nahihiling ninda na dapat natauanin magkakanigong atensyon iyo ang implementasyon kan mga lokal na ordinansa, traffic management asin man mga may kinaraman sa pag-disiplina kan publiko lalo na kung mga yaon sa pampublikong sakayan. Siniguro ni Conanan na padagos sinda magmonitor sa mga miyembros kan kapulisan digdi sa Legazpi City Police Station kung talagang nai-implementa rin maray ang siring na bagay. Mientras tanto naghagad man ng suporta sa publiko ang pamayokan Albay PPO na suportaran sinda asin mag-kooperar sa kung ano man na mga programa ni implementar ninda digdi sa syudad kan Legazpi dahilan sa para man sa naini sa karahayan kan pase orden digdi sa tuyang kapalibutan orog pangunyan na padagos na nagkakaigwa o na nanonutaran ang manlain na klase ng krimen digdi sa tuyang kapalibutan. Sa VP ang informasyon kay bahan si Boy sa Mobile, Ans Galero, DCGB. Salamat Ans Galero sa report. Mientras tanto, mga tugang iba pa niya itong bareta hali po dyan sa luwa. Duman man kita sa kawimulog na kanipaling Al Armario, alas 5:27 na. Paring Al, good morning. Buhian mo na. Morning, pare. Generally peaceful ang Legazpi Yo. City sa Kunyan. Very good Di na. Kunyan kay Legazpi PNP Chief Police Lieutenant Colonel Dennis Balya sa pagipagoron kan DCGB News na sigon sa iya dakulang kawaran sa mga kontra-gobyerno ang pagkadiskubre kan mga armas na itinago sa sitio Tiko-Tiko kan Barangay Taysan kan mga tuminalikod na simana asin pagkadakop kan sarong pigutubudan miyembro kan New People's Army sa sitio Pulot kan Taysan kan mga tuminalikod na aldaw. Nakakulong pa sa good sa ngunyan ang suspitsado. Sa ngunyan, monitoring mangaray ang mga pulis, pinapakusog ninda ang intelligence work para dai malusutan kan mga kontra-gobyerno. Trabaho para sa pagmantener kan maray na pase orden, alagad padagos mangaray ang kampanya ninda kontra sa mga illegal na aktibidades. Sa assessment, generally peaceful man ang Legazpi City sa ngunyan, sa liderato ni Police Lieutenant Colonel Dennis Balya. Yan ang informasyon pa rin halidigdi sa Legazpi City, Philippines, Al Armario. Thank you.
Salamat Paringal sa report. Dali dyan sa Aluwas. Alright, sige na po ta. Basahan ko dahil nakabasa kirawit-dawit na. Standby mo na Joshua ha. Tagwa pa man kita nin 3 minutos bago tabi maglaog si Pading Mar de la Cruz. Hali po dyan sa news base kan DCGB. Sandali lang ta. Hilingon ta. Basahan ta daw kamo ki rawit-dawit. Tabaka kung di na ako totoo magbasa. Hali po mga tugang kay Pading Ray Romero. Ang titulo kan sa iya pong rawit-dawit, itinamang dapat itinama. Yan. Alright. Diyos mahainal daw sa mga paraan tabay. Salamat po sa Diyos ko na samuyang gabay. Ipanagos ta po ang pagibunin marhay. Sa mga karaatan, kita po maglikay. Yaon ang rawit-dawit, padagos man pabalik-balik. Nagpapagiromdom na itama ang mga isip. Sa mga ipinagbabawal, so iba minabaralik. Padagos man giraray, ansala ipig pipirit. May mga ordinansang ginibo sa ikakarahay. Kan gabos bako sana, ngani kitang malikay. Grasya o iba pang ikagian kan sa tong buhay. Sabihon na proteksyon, ta sa buhay oroal daw. Pinasasalamatan ko ang ordinansang giniribo. Pinagalan, dinibatehan, aprobado kan pamayo. Alagad sa iba, inipig tutuyo-tuyo. Habo man sunodon, ansenda an gusto. Arog kan no parking, overspeeding, jaywalking. Video okay o karantahan, daing respeto sa pagtaraning. Yaon pa man sa giraray, sa publiko ang no smoking. Mga gawi-gawing dainin discipline. Natumbok mo pa di. Siguro sa iba, climate change lingaw naman. Dakulao na concern, problemang pangkinaban. Ang pag-abot sa basura, dapat higpitan. Hiling nga sa tambakan, haros kaplastikan. Mga ordinansang pangboro barangay man. Igwanganing karato lang, bawal paradahan, alagad wala to, unparking sa agihan, nasasadirita, nagtataong kahaputan. Nadali mo pa di, ang mga bagay-bagay na kung iasa tasana. Sa mga opisyales kan sa tuyang banwa, si Saybagan matagal, gabos daw makakaya, kung individual habong makiba. Kung baga pighaling ibinabaralik. Ang pagsuhay sa ordinansa o diyan ka sa gilid. May mga pansadiri, kanya-kanyang gimmick na nababagay man sa ibsadiring isip. Salamat po sa Indo mga kaimanwa. Asin ang karahayan, inipagpadagos ta, maging disiplinado, organisado kumbaga, itama tang dapat, napangarugan kan iba. Thank you, Pading Ray Romero, sa magayon na rawit-dawit ngunya na pag-aaga, digdi po sa tuya na programa sa DCGB. Yon. Tumbok adi. Natumbok mo ng God so nangyari na sitwasyon ngunyan sa palibuta. Diba? Ma-parking ka dyan, may nakaparadang no parking. Nagmangno ka man kayan, mga tugang may nag-arog o sunod-sunod na tabi ang sitwasyon kang no parking sa tuyang palibot,
Sayang ka pagigiribot ang mga ordinansa mananggal. Okay, alas 5:33 din morning. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Headlines, mga tugang kan mga baretang maruluwa sa mga periodiko nasyonal ngunyan pong alaw. Sinurat po sa asin pinaghanap kan sa tuyang news manager Marty Lacruz. Ali po dyan sa Santo Domingo Broadcasting Center. News Base 2 kan DCGB. Padigmar, good morning, kamin. Good morning, VP. Good morning sa mga tabay. Headlines ko niya na pagkaaga, Presidente Bongbong Marcos ay naprobara na ang voluntaryong pagsulog ng face mask sa outdoor area. Yes. Mantang ang mga senior citizens, as in may immunocompromised na mga individual, dapat magsulog at all times nin face mask. Aha. Sa mga pampublikong bikulo, dapat may face mask mang ginaray. Yan, tanto. Okay. Pag sinabing public places, tamang Outdoor pagkasabot ko, sa mga open areas lang, Outdoor areas lang, big sabi. outdoor areas. No? Roger. Hindi pag ka sa mall ngayon, halimbawa, nasa Agay, mall, ma-face nasa... mask. Come again? Face mask. Ayan. Okay. Okay. Kung Sige. diyan ka nga sa Go. luwas naglakaw-lakaw sa tinampo na dahil ka man na kakakaurumol-umol, pwede ka. Pwede. Oo. Yan. Oo. Okay. Mhm. Okay, sobra 15,000 na bagong kaso ng COVID-19 na rehistro kan Department of Health. Bakuna versus bagong variants ng COVID-19 gagamitin sa mga sunod na taon. Mantang Department of Health, target makabakal ng second generation COVID-19 vaccine sa first quarter kan 2023. Panibagong oil price rollback sa presyo ng produktong petrolyo, epektibong unyanal daw, September 13. 45 sa gasolina, 1.45 sa diesel. Okay. Policy review sa mga programa at proseso sa gobyerno tinukar sa ginibong cabinet meeting. Mantang Department of Energy padagos na tututukan ang indigenous resources and fuel sa nasyon para mabawasan ang pagiging dependent ka nasyon sa imported na fuel. Padagos ang pagingan niya na gumamit ang mga ciudadano nin solar, wind or hydro. Pagkakaroon 5% discount sa konsumo sa kuryente as in tubig ang senior citizen, sinagad na paiwason ang sakop. Nagkapirang tapano niyang baga pag nakakonsumo ka sa naning sanggatos, pwede ka. Kaya tanto nagkapirang paraoma, nagapilar na itaas sa 20 pesos ang kada kilo ng paroy. Arta gustong tunawon ni Ombudsman Samuel Martinez. Mantang November 2022 bar exam gigibon sa 14 lugar sa Pilipinas, kaibanan sa Luzon and Naga City. Bagong Commissioner ng Bureau of Immigration pagdesignar na ni Presidente Bongbong Marcos. Mantang na pigurayan sa Senado ang proposal ni Robin Hood Padilla na manong sa medical marijuana. Nagibunan medical marijuana. Ang mga kwalipikado dito, may nakakabulong. ang pwede sa natkaning kwalipikadong pasyente, yung na-diagnose kan sarong sertifikadong physician na sarong debilitating medical condition, arog kang cancer, epilepsy, HIV, AIDS, sa sinibaba. Yes. Kung outside ka, hindi ka pwede. Pag nagamit ka, dako ka. Ingatan maging kapalaran kayo ni Senado kung makalusot o day. Parang ang gustong sabihin ni Robin Hood, compassionate purpose dahil ni. A compassionate purpose man sa bako man ka nagdi pa rin sa kwan, baka ro ka nagdi sa Netherlands na pag gustong magsigarilyo, pwede kang makabakal sa coffee shop. Iba man. Yan, suna libre dyan. Suna libre dyan. Okay. Yeah. Okay. VP, ang mga headlines ko yan ito dyan kang PYS Enterprises, hanapon sa na Mr. and Mrs. Rolly Marisa Calio, dyan sa Orosite, Legazpi City. Basta radyo, PYS yan, 24/7 konektado ko mo, maski download. From Santo Domingo Broadcasting Center, di po si Marnila. Good morning! Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit.
Thank you pa rin man sa mga headlines kan mga darakulang bareta ngunya na pag-aaga. Yan po ang mga baretang maruluwas, mga tugang sa mga periodiko nasyonal, eno tindong nadangog, ngunyang pong oras na ini. Dili po sa morning hirit sa DCGB. O palagon tamo na ang report ni Joshua bago kita mag-commercial break. Mga tugang alas 5:39 na po sa Pilipinas, asin po alas 11:39 man. Hindi po mga tugang sa nasyon kang Netherlands. Dan Netherlands. Aramon tamo na ang report, hali po dyan sa luwas. Nasa linya po si Joshua Bino. Aramon taruan mga dagdag na mainit na bareta in the morning. Joshua, good morning. Come in. Yes, good morning VP. Good morning Mantabi sa mga parantabay, sa mga dagdag pang bareta dahilan sa pagpapataya ng illegal na number game siring sa bookies. Apat naman ng mga persona ang sinakyada kan mga otoridad digdi sa munisipyo kan Daraga. Susog sa record kas Udma Setyembre 12, sa Giraray naglansar ng operasyon ang pinagsarong pwersa kan Daraga PNP, Regional Special Operations Unit, Regional Intelligence Division 5, kung sa bandang alas 10:20 kasudma sa T. Perez Street, Barangay Market Site. Dakop sa ang duwang persona mantayang nagpapataya nin bukis. Binisto ang suspect na si certain Giovanni, 41 anyos. Asin na kumpiskar digdi ang mga gambling paraphernalias asin taya na nagkakantidad 1,310 pesos. Arestado man sa parehong lugar si certain Romel, 47 anyos. Kumpiskado man ang mga paraphernalias asintaya nagkakantidad sobra 1,000 pesos. Mientras tanto, VP sa sidlag pang operasyon na inilansar man sa Rizal Street kan Barangay Ilawod, arestado pa ang duwang persona. Ini si certain Richelle, 28 anyos, dakop man sa aktong nagpapataya nin bukis, mantang na-recover man digdi ang mga gambling paraphernalias asintaya na may kantidad 520 pesos. Mientras arestado man si certain Beato, 64 anyos, asin kumpiskado man ang taya na may kantidad 1,498 pesos. Sa nasabi ng operasyon, dainin na ipalawas na maninigong dokumentos ang mga suspetsado o kaya otorisasyon hali sa PCSO kung kaya dagos ining sinakyada kan mga otoridad. Mantangon niya, sa kustodiyo na ini kan mga otoridad asin ipinagpepeprar naman ang maninigong kaso na sisangat kontra sa naunang bita ng mga suspetsado. Ano yan, Joshua, sunod-sunod ang dakop? Di nagkapaaraman? Pipi? Wala man. Nagkapot man lang. Sabi ko, sunod-sunod ang dakop, ano, di nagpaaram? May nalingawan na proseso? Okay. Joke lang. Congratulations ha. Seryoso po. Congratulations sa mga otoridad na nag-gibo kayan. Dapat man talaga din mangyari. Illegal ba yan? Diba? Correct. Illegal man. Sabi. Buda din man kipermiso, hali po sa tuyang tama na otoridad. Okay? Yes, Roger VP. Dakol na bagang na-arrest ang VP. Sunod-sunod inipon pa ka nakalis na si Mana. Yes. Okay, so tabi VP, ang mga dagdag pang impormasyon, nakasurat iyan sa Police Blotter kan Daraga PNP. Hali sa luwas, Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa report. Hali dyan sa luwas. Alright, mga tugang taon po babalikan tan mga greetings nindo sa may mga birthday dyan ha. I-chat na po o ipaabot dyan sa sitang pwedeng matigas kayo niya, no? Partner ta pala mo niya sa technical department, mga tugang si Ronald Baldo. Tama, sinang partner ta? Si Ronald o si John? Madali lang at check ko muna. Hindi ko pala na-acknowledge ka sa bagon sa tuyang partner. Ali po dyan sa luwas si Kuya, standby and partner tangoy. Kuya John, Napolis palan. Kaya palan si John ugmaon ngo niyan. Taday ngayon nalilate, atabon permi. Nakapsun ka junior na ini, oh. Taraway na junior na ini, oh. Kaya pala ugmaon nga. Asabin si junior, pag-abot man, pag-uli naman niya kan, late naman yan. Iyo tamahalat ako rigding 11 o'clock nin banggi mga tugang sa Amsterdam. Actually, nasa kampo kami ngunya nasa 14th floor, nasa 14th floor kami ngunyan kang hotel, anong hotel mi digdi? Mercure Hotel, Mercure Hotel, Papailing ko ta sa Endorso ini kayang nasa likod ko, kuan po yan, painting sa
painting po yan kang wall kang hotel. Ano? Ay nasa likodan kang Facebook live ko. Ini pong sa left side ko, may salming ini, actually nakabukas ang salming ko ngunyan. Di man masyadong nailing ang sitwasyon ta ini ta try ko daw, madali lang bago kita mag-commercial diyon, try ko daw. Sa may reflection kay wala talaga. Madiklom. May reflection kaya sa salming ini na sa kuyang ilaw digdi sa sa kuya tabi na lighting effects yan. Lighting facilities digdi may reflection po kaya sa ilaw. Kaya po magbako maging pangilingon Okay. O sige po, sandali lang babasa ko tapos. Standby muna Jumar at saka Jimmy. Babalikan ta kamong duha alas 5:44 na po nin morning sa Morning Hirit. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Sinimorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drug Stores, Watson's, South Star Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drug stores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drug Stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drug stores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally.
Nagdadangog ka mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Alright, sige po mga tugang, balik kita sa tuyang programa. Ngunya na pagkaaga din po sa DCGB. Dadaganta po muna ang mga report hali dyan sa luwas. Kaya ba po si... Kaya ba po mga tugang, mga pag-iriban niya to dyan hali sa luwas si Jomar Bien. Dumang kita sa Primer Distrito, Canalbay. Jomar, good morning. Come in. Kami Jomar. LOBP Henry. Brinal out Yes, naman kita go. kan APEC, digdi. Ano? Iyon na tabi BP, nagtataram na ako, nadangog mo ako. Okay. Sige, go. Nadadangog ta ka na. Go ahead. APEC, digdi. Nag-brown out na naman. Ay, nako. Dahil ng pagbabago. Sige, putol-putol. Nabago nga ni BP Henry. Kanakalis nabago? na si Ano nabago? Arog kayo Nabago na nangyari. sa brown out? Nabago siguro. So oras ka brown out? Bako, arog na kayo nangyari. Ang feeder tree kan tabako sa base station na nakakabitan ka nagkapirang barangay sa tabako, budabanwaan kan malilipot. Dahil iya nagba-brown out. Dahil iya nagba-brown out BP Henry. Ang sigan brown out, so bakakay, Santo Domingo, so bakakay, nakabalyo duman sa, nakakabit sa Santo Domingo, sa Santa Misericordia Subway Station. Okay. Ngani nga dahil na magpara brown out sa bakakay, Buda Santo Domingo, hinali so bakakay sa Santa Misericordia Subway Station. Ngani inaan so load. Ibinalyo sa tabako sa base station, tangani tamakusog download duman sa feeder tray para dahil ng brown out. Ang nangyari, nadamay lugod sa feeder tray, pati feeder tray, buro brown out naman, na bata dahil nagba-brown out ka na kagi. Mag-iingat kita ta. Yan nakaburo brown out naan, para konsumo kitang kuryente, naputulan kita kayan sa abot na paldaw. Bata timing ng programa mo. Dagi sa'yo mo. Marinis ko. Si Chapat na naman. Nakudotong ko si Chapat na ako na, pipakaray bata agang-aga. Basta nanggad programa mo. Morning hirit na pala. Titira na. Ipagyari. Tama ba? Garo may dagit sa'yo mo si Chapat. Paguli ko garing dyan. Mientras sa Taranto, Bibi Andre, sa iba bang mga bareta, go. Sarong karpintero ang arestado dahilan sa pambubugbog sa saiyang agom buda sa saiyang aki. Ang suspitsado na naarestar kasod ba, sarong 50 anyos na karpintero na taga-barangay Marirok, Tabaco City. Ang naunang bita na persona, bali tulong kaso ang pigahan pangkaini, sarong kasong pangungulog sa saiyang aki, buda duwang kasong pambubugbog sa saiyang agom. Ang istorya kang kaso BP Henry, nagpoon Enero 18 kan taon na ini, kan basta manungod sa purpose, garo may so agom na babaye, may pigpapirmahan digdi sa agom na lalaki manungod sa purpose, na dati karpintero, binorobogbog ining agom niya, ipalayo sa arong, nag-agang pigbuburobogbog, pigbuburabarabad sa kama. Dahil nakakadulok sa mga aki, sa takot nga ni, hanggang kan mapundo na kan pagbubugbog, nagpa-blatter na sa barangay si Mrs. Mayo 4 naman, suaki naman ang napabuntunan kay Ninindagit, sarong 8 anyos pa sa ng aki niyang babae, binadol-badolan kan so sangakan bayawa, sundo na magrulugad. Oh my God, pangyayari. Grabe man. Ang rason manungod sa naata sa chinelasan ang kinadagit kang ama, chinelasan ang kinadagit. Ang pinakaultimong insidente kan nakalis na Mayo 4 kan madiscover ni Mrs.
Na may babae kuning karpintero. Ay, bata na natay yan. Bakit ko? Ay, sus ko. Di magparapang babae. Tapaminsan ang babae. Minakaw sa kilibong kipayog kang lalaki. Bata purpose na ni Sinda, may babae pa. Naling muna. Imagine, Jomara, yan, purpose yan. Kapos-kapos kwartaan ng babae pa. Roger on that. Oh, Sabi lalo na dyan Mrs. sa may kwarta dyan na parandangog ko dyan sa rawis na saro dyan ng lalaking may tumidong. May autong Juan, may autong Montero, lalo na ito. Di mas lalo na ito, bako itong purpose. Sabi ka na kung BP Henry. Yari, sarap lagi na lalaki. Di. Purpose ka na kapag babae ka pa. Oo, sabi kan agom na babae, nag-ring sa cellphone kan mister. Nag-ring. Pinakiaraman man ni Mrs. Tagarududa naman agad si Mrs. Sinimbag. Man ang talaga. nagapod sa babae ni Karpintero. Nagkahoron so duwang babae. Nagkumpirma. Di siyempre, BP Henry, inano man, kinumprontar kan Mrs. So Karpintero. Dahil sa babae na nakaurong niya mismo sa cellphone. Ay pinurubog-bog lugod sa babae. Kaya narubogbog ang sinurusang pilong da siya, kinaladkad siya paluwa sa arong, biniriribit siya sa iyang kamot. Nang babae ka, nagmasawa eh. Dapat nga ni, pag nang babae, dapat bako araw ka nagpasyon mo, hindi ka mamalisyan. Iyo na nga ni, iyo pa sudagin. Pero ka pang ikalukuhan ngayon dyan, masabi si Patang Paradangon, pero ka pang ikalukuhan yan. Pag nang bababae, dapat mabuot ka. Buda, submissive ka sa agong mo. Nga ninding malis niya. Baliktad na nga ni, iyo pa sudagin. Ang mga turok mo, hindi ka mugtakan talaga. Kan pinurupiripit, BP Henry, kan pinurupiripit so sa iyang kamot, pigkaladkad siya sa luwas, nakakaputan so sa iyang luong, pigbibiribi ng kamot. Pangyari sa maabaka. Maray nga ni, nakaisip man kipaagi kung paano makadulag so babae, sumisis, aramo ginibukan lisis, ay tayo hinakbot kan misis ng gadso armas, piniripisi, rinunot, nabutasan siya kang agom. Saka lang siya nakadulag kang gumos-gumoso niya sa lalaki. Ginupos-gumos. Siyempre, nakasuriyo sa kulog. Nakasuriyo sa kulog. Minutasan siya kang agom niya. Nagkadulag siya pasiring sa mga barangay opisyal. Dumana nagplantar kang kasuan, Mrs. Plinantaran ning kasong pangungulog sa saya, buda pagkulog duman sa sayang aki. Kaso maarestado na si Mister, asin durda kulang piyansan, pigtangama kang korte sa saya, para makaluwas para mientras sa karsel labang pigdadangog pa sa opigbista pa ang kaso. Yang BP Henry, magandang na bareta, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Halin dyan sa luwas. Sabi ni Noel na Manalo, pangaranan mo na ngaya iyan na sabi mo para maaraman ka nagong. Basta ngaya ako, only one and only. Basta nataman-tamang ngaran ako, amigong Noel. Masasabi ko dyan, si Isay daw ini. Sarong lalaki na nakamontero. Awin na. Sarawayo na. Okay. Dumang kita mga tugang sa kinamugtakan po ni Jimmy na salita. 5:57 na po ang oras. Mga tugang sa buong Pilipinas, mantang 11:57 man. Dito po sa Amsterdam. Jim, Jim, good morning. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya tong barita. Big localized digdi sa Banuan kan Kamalig ang programa kan Chief PNP na MKK plus K equals K malasakit. Ano Jim? Ano to? Ang programa formula ngunyan ay pinagpapautob kan Chief PNP sa gabos na kapulisan. May formulang MKK plus K equals K.
MKK plus K equals K. Ano man yan? Malasakit, kaayusan, kapayapaan equals kaunlaran. Malasakit, ano? Malasakit, kaayusan, kapayapaan equals kaunlaran. Ay, may tibay man. Ayos mo maga, may formula. Ayos man baga ang formula niya. Gari, algebra. Adi, algebra. Algebraic expression. Baga. Sige, go. Malasakit, kaayusan, kapayapaan, kaunlaran, MKK. Ngunyan, ang formulang ini kan national inita BBP digdi sa kamalig localize ini linocalize ilinansar man kaswapo nagkataon ininbitaran man kita sa launching sa good man. digdi sa kamalig pulis sa pamamayo ni Police Major Aaron Liagas MKK plus K, ipig-localize maninda, ginibong Project Tanglaw. Project Tanglaw? Tanglay? Ano? Project Tanglay? Tanglaw. Pag-una ko. Tanglaw, W. T-A-N-G-L-A-W. Putol-putol kaya lag mo sa kuya. Pag-una ko, Project Tanglay. Tanglaw pala. Tanglaw. Okay. Kung sabihin naman kayo tabang sa mga nangangaipo, ginhawa asin liwanag, anag maitatao, para wakasan ang pagtios, giya sa pag-asinso. Ay, ayos man. Ayos nga The best man na pakaisip, Project Tanglaw. Project Tanglaw. Yan. Congratulations sa mga amigo tang pulis dyan. Magayon man ang sendong naisipan para dyan. Sana makuha niya, di ba? Ma-realize ta. May bugtak Jimmy sa tamang realisasyon. Kuan ini, i-institutionalize ini pag-abot kan mga aldaw. Tamagayon mambaga, tabang sa mga nangangaipo, ginhawa asin liwanag, an may tatao, para wakasan ang mga pagtios, giya sa pag-asinso. Baga na so araw kanina bagang yaon manggiraray so to serve and protect. Ngunyan iba na formula na. Tama. Basado kay Chief of Police Aaron Liagas, pattern ini sa formula ka national PNP na MKK plus K equals K. Digdi sa kamalig Project Tanglaw kung saan ang ginibo kan liderato kan PNP pinakipagkolaborar sinda sa mga programang ini sa simbahan, pamayanan, LGU, asin iba pang mga stakeholders na gustong magtahang tanganing mahanap itong mga estudyante elementary level na poorest of the poor, BP, sa mga hararayong barangay na deserving, may kakayahan, matali, mahigos, gustong makatapos sa pag-eskwela. Sa Lindungkan Project Tanglaw, tatabangan ng mga ini na makatapos sundo grade 6 kan pulis. Kung saan kasod, maapat na mga masiswerting tios na mga estudyantes, ali sa barangay Suwa, barangay Tumpa, pangaranan niya to ini na mga masuswerting mga aki na ini, Yesya Nopia, taga Tumpa, Jan Diases, taga Suwa, Daniel Union, taga Suwa, Daniel Skor, taga Tumpa. Ngunyan, kini sa pagsaligsig kan PNP, sagkod na sinda napili bilang iskolar, elementary, digdi sa kamalig, pulis ang mapaadal sa sainda. Ay, very good. Very good, man. Magayon yan. Magayon. Kalulog ito dyan sa mga amigo tang pulis.
Pigkuan ini tabi BP kaso hapon, gabos na Oo. mga gamit pang eskwelahan, notebook, uniforme, sapatos, bag, gabos-gabos na kaipuan in sa pag-eskwela. Kunyan, may bagas pa na kaya kumbaga atabonon so pa Christmas sa mga aking ini ating mga magurang. Ngunyan, presente man sinda kagawad Rodilio Sala, Chairman Committee on Education sa Sangguniang Bayan, si Vice Mayor Ding Baldo, nagkomiter man ang mga ini suportado ninda ang mga programang inikan kapulisan asin mas gusto ninda na madagdagan pa ang mga mapipiling estudyante sa mga barangay asin na mahingawa sinda na makatabang sa lokal na gobyerno sa programang ini an kamalig PNP na ang katuyuhan ta BBP mataawanin paglaom ang mga estudyantes, mga magurang sa ibongkan sa indang kapagalan, pagtios, paghinguwa, basta nagigos, yaon ang pagtabang kan PNP asin ang lokal na gobyerno, siring man iba pang mga stakeholders na gustong magtabang, magpartner digdi sa programang ini kan kamalig PNP. Danguguntan tingog ini siya pakipaghoro niya to kay Chief of Police Aaron Liagan. Ito po kasi ang isa sa programa na ating magaling na Chief PNP at ang aking idol na si Police General Rodolfo S. Asorincher, ang ating Chief PNP sir. Welcome po ito sa kanyang programa na M plus K plus K equals K, which is malasakit plus kayusan, kapayapaan equals kaunlaran. Meaning, localize ninyo yan. Yes, sir. Apo. Ito project. Nakaalala po ito sa kasimbayanan, which is in-involve po natin ang kapulisan, simbahan, at pamayanan po, sir. So, maganda ang response ng mga stakeholders, sir. Thank you, sir. Kasi lahat po dito, sir, in-involve natin sa peace and security framework po ng ating kapulisan, sir, para sa ating sir, sa pamayanan. Paano masusustain sir? Yan at BBP, very good na programa man ini. At least matatabangan sa mga deserving poorest of the poor but deserving na mga estudyantes na yaon sa mga barangay. Okay? Mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali dyan sa luwas. Sige po, thank you Jimmy. O, digyan na muna kita sa kwarta sa mga birthday greetings ko dyan na pag-aaga. Mabarata na po kita, alas 6 na pala. Good morning, sabi ni Antonio Miguel. Huna ko ngayon migo, nasa Ilocos kasanan, nagaprograma, tamay background kang labad-labad. Yung migo, tinanggal ko nga nita. Nariparo ko, nagkikimi-kimi sa pando ko. Takuan mo sa ito, virtual background. Yan pong nasa likod ko ng background, yan po ang Welcome Hotel na sa mo yung pinag-istaran. Digdi po sa The Netherlands. Okay? Arlene Bernal, good morning Tabi Henry. Magayunon Kuya Henry, so nasa likodan mo. Yan. Salamaton. Rin naman, so labad-labad o ining background ko yan. Francis Nantes, good morning daw. Pabati po sa mga nagdadangog sa Tinago, Kamalig Albay, Elisa Fajardo, Marina Aga, Tabi from Carmona Estates, Cavite, Melina Ludana, Puro 4, Bagong Bayan, Dragalbay. Good morning. Jose Carlo Pontillas Okbina. Problemado nga BPN, wala na at kwarta ikatao sa babae, mainit ng alimanta. Yung bagadi. At sa bako sa karawampang babayi, mga tugang, nakakapalibong nin payo. Ruben Barnuevo, pasyatat po sa mga Tagaligaw City. 1 week na tabi kami, wara nin bulo sa tubig digdi sa barangay Paulog. Ano ba yan? Kairak man kay ni Gina Rabulan, maray na agad tabi, Mads, from Washington, Philippines. Good morning sa mga taga-Porok 5 Barriada Legazpi, Maria Teresa Lianado Alamil. Mga birthday celebrators natin, sabi ni Healing Grace Saluna. Pagibati po sa Purok 3, Bangrang Hawon, Tabaco City, nagdadangog po sa imo. Ay, good morning, Tabi,
sa mga nakatutok dyan sa DWGB, Tabaco City. Marinaga po sa Indugos dyan, DWGB, Tabaco City. Sige po, sandali lang at ilingon ta muna sa iba pa, tamabareta na kita. Good morning, Tabi, sa mga nakatutok, mga tugang sa Facebook Live ngunya na pag-aaga. Dili po sa DCGB. Okay, ang mga, mayroon ba? Sandali lang, tayo check ko muna sa iba pang mga comment ko niya na agan sa tuya tabing Facebook. Baka igwa pa. Okay na? O sige, bueno. Mga tugang magbabareta na po kami ang mga bareta. Susunod, makalipas lang kay ni. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Sa Pilipinas, alas 6:09 na. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw mga tugang niya na Martes, Petsa 13, kan bulan na Setyembre. Kuya pang headlines, kan mga Dracula niya tong baret na. Ngunyan aldaw, di po mga tugang sa DCGB News Express. Duwang halangkaw na official kan Bureau of Fire Protection nag-asumir na sa pwesto. Serbisyong salod sa Kabikulan, mas papakusugon pa kan Department of Health. Oil price adjustment efektibo mo niyan. Oy, very good. Voluntaryong paggamit ng face mask permado na ni Presidente Marcos. Pagtagaman in pondo sa internet, pigbubusol kan Kongreso. Enot mga tugang sa detalyas kan mga bareta niya to sa lado lokal, di po sa Morning Hearing sa DCGB. Magkakaigwapon kambyada nin sa iba-ibang posisyon sa Bureau of Fire Protection sa Kabikulan. Ini kasunod kan ginibong turnover of command ceremony sa mga bagong napiling opisyal sa panginginot ni Bureau of Fire Regional Director, Police Chief o kaya Fire Chief Superintendent Ricardo Perdigon sa BFP Regional Headquarters sa Ligao City. Si Fire Superintendent Abogada Hyacinth Graheda, iyon bagong Sorsogon Provincial Fire Marshal. Mantang si Fire Superintendent Edelberto Marqueses Jr., yun ang magiging hepe kan Operation Division kan Bureau of Fire Regional Office number 5. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan sa land lokal, magkakaigwa po din o kaya iba pa niya tong mga istorya ngunyan na pag-aaga sa Morning Hirit. Ngunyan pong aldaw na ini mga tugang sa DCGB ang pagpapakusog kan serbisyo sa salud sa Kabikulan. Ang sarod sa tatawanan nin prioridad kan ako Bicol Party List as in Department of Health Regional Office. Ini ang nagluwas kan mag-oron sin the House Appropriations Chair as in ako Bicol Representative Saldico as in Department of Health Regional Director Ernie Vera kung saan nagkasunod sindan na magpagibo manindakol na mga super health centers sa kada banwaan o syudad sa Kabikulan. Asistensya medikal sa mga tios na pasyente sa pribadong hospital, mantang barangay health center sin kadakol pang programa asin proyekto para man sa pangatamanin salud kan mga Bicolano. Mga tugang iba pa niya to na mga bareta. Bareta sa lado lokal, 80% ng preparado ang daraga para sa paaboto na barangay as in SK elections
tinawanin doon ni Daraga Election Officer Andy Toledo na lawas ang eleksyon sa Gurudainin Lay na aprobado kan presidente na ma-postpone digdi. Report kay Joshua Bino. Kamen Joshua. Joshua, good morning. Go ahead. Yes, dagos ang barangay asin SK elections. Sagkod sa daen hindi na aprobado ni Presidente Marcos na magsasabing i-postpone ini. Iyan ang kasimbagan ni Daraga Election Officer Andy Abitria Toledo sa gabos na mga nagbabana-bana na daay malalawas ang nasabing eleksyon. Sigun ki Toledo, sagkod sa presenteng ini, daay pa kinakakaabot sa inda o daay pa kinagdiluwas na impormasyon asin lay na mapospon sa nasabing eleksyon kung kaya talagang duro-diretso na sa indang preparasyon. Tangani masigurong handa ang gabos tigdi sa Daraga kung malawas na ang eleksyon sa Desyembre 5 kaining taon. Sigun ki Toledo, kulang na sanang sarong bulan mapuon ang election period kung saan Oktobre 6, iyon naman ang puon kan pag-file nin kandidatura. Mientras tanto sa presenteng ini, sigun ki Toledo, ang munisipyo kan Daraga, 80% ng preparado para sa nag-adang-adang na eleksyon. Mantang padagos pa sindangon yan sa pagplansya kan mga dapat repasuhon. Puga-puga pa ang paglibot asin assessment sa mga eskwelahan asin iba pa nagagamiton bilang voting centers. Pangapo din ni Toledo sa mga residentes botantes sa maabot na barangay asin SK elections. Ipahiling man ang suporta asin partisipasyon. Siring sa suporta asin partisipasyon ninda kan nakalihis na national elections. Dagdag na bareta, halis sa lawas, Joshua Bino, DCGB. Iba pa niya ito, mga bareta ngunyan sa lado lokal. Kung alas 8 po nin aga, ngunyan mawaran ng tubig sa ginubatan, sigon kay Mayor Chino Garcia. Report halik kay Jimmy Nasalita. Kami, Jim. Alas 8 ngunyan na aga, mawawaranin supply ng tubig hali sa barangay Kitago. Kaan ginubatan apektado mga konsumidores ng tubig pasiring sa poblasyon kabilang merkado publiko. Habang may oras pa, sigun kay Mayor Chino Garcia, magtipunan ng tubig. Ang mga nasa harong na pangonsumo ninda sa bilog na maghapon, sa pagsabing kaipuhan relinigan ka na mga taga-water work system, ang mga linya ka na tubo asin magkasurulat ang mga may leak na linya, gustong sabihon repair and maintenance ang gigibohon sa mga linya kan tubig pon sa source kay ni sa barangay Mauraro asin barangay Kitago. Sinabi pa ni Mayor Richino Garcia, kadaklan kan mga personalis kan waterworks anas matrabaho para sa mas ikakarahay na serbisyo kan tubig digdi sa banwaan kan ginubatan albay. Pinagreitirar na has poon mo niyan, sundo alas 8 kay puha na magtipon-tipon sinda nin tubig tangani na igwa sinda nin na magagamit sundo na makabalik ang supply kan tubig taod-taod o kaya dyan na pagkahapon. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lokal, Legazpi City Weekend Night Market. Bubuksan daw sa maabot na September 23. Detalye po kang report, hali mga tugang kay Ans Galero. Parte kan espersos na may busol ginaray ang turismo sa syudad kan Legazpi makalihis at perang taon na naapektaran ang nasabing sektor kan pandemyang COVID-19. Bubuksan kan gobyerno lokal ni Legazpi ang Legazpi City Weekend Night Market sa maabot sa September 23, 2022. Inian na konfirmar kan DCGB News sa paagi si City Tourism Officer Cristina Pita Pacres kung sa sinabi kay ini nakatuwang ninda ang Consejo de Barangay Kapantawan sa panginatman ni Kapitan Eric Sim Brizuela para ikondusir ang siring na bagay. Paliwanag ni Pacres, kikibuhon ini kada Biyernes, Sabado o Domingo kung sa nasambitan ng petsa sa KUD sa Nobyembre 6, 2022 sa Luis Dos Baños Avenue, Kapantawan, Legazpi City. Katuyuhan kay ni na matauanin oportunidad ang mga nagnenegosyo na maipabakal ang sendang mga produkto, siringkan pagkakan, inumon, houseware, produktong agrikultural, RTW asin mga thrift shop asin man mga pananom pati naman gadgets asin ini sa ruman sa pangapaagi para maka-attract nin mga turista digdi sa syudad kad Legazpi. Nagdag na paketa, Ans Galero, DCGP.
Iba pa niya to mga tugang ng mga bareta sa lado lokal, duwang kuryador nin weteng arestado sa munisipyo kan Bakakay. Report kay Jomar Bien. Duwa na naman na kuryador ang naarestar sa Banuan kan Bakakay kaso ini matapos na maglansar ng operasyon ng Bakakay Police may kinaraman sa mga nagbabayular sa PD 1602 o itong illegal na sugal ang mga arestado na nagpapataya nin weteng digdi sa Bakakay. Nabistuhan na si Nelson Bandola, 56 years old, kan Gubat Ilawod, Bakakay, asin Manuel Belista, 58 years old, kan Barangay Sugod, Bakakay, Albay. Ang duwa na arestar sa Purok 1, Barangay Sugod, Bakakay, kaso kan mga elementos kan Bakakay Police na kumpiskar sa inda ang mga wetting paraphernalias asin taya na poco mas o menos 5,000 pesos. Napagaraman kan DCGB News na maigpit nguyan ng orden kan Albay PPO sa mga police station sa Lambang LGU digdi sa probinsya kan Albay na dainanggad pagpabiluhon ang sugal na weteng sa nasasakupan ninda. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Iba pa niya to mga tugang ng mga bareta ngunyan sa lado lokal, uminabot po sa 485 kilo ang tipo na basura kang Naval Forces Southern Luzon o NAVFORSOL sa ginibong coastal clean-up sa Macabalo River asin Piscoba Surero sa Albay Gulf na sakop kan Barangay 57 Dapdap, Legazpi City. Sigon sa NAVFORSOL ang makolektang basura halay sa salog kan Macabalo asin kagadagatan. Harin sa Sawangan Park ang pinagsegregar bago itapok sa tamang tapukan. Ang nasabing aktibidad may kamahutan na mahali ang mga basura sa katubigan na pinaglosong marhay sa mga sira asin iba pang marine animals. Aktibo man na pinagpartisiparan ini kan mga personahe sali sa Philippine Coast Guard, National Police o Philippine National Police Maritime Unit, Bureau of Fire Protection, Legazpi City Civil Relations Group, Department of Environment and Natural Resources, Rotary Club, Mayon, Philippine, Naga, on the Philippine Navy Service, lokal na gobyerno kang Legazpi asin mga residentes kan barangay. Ang coastal clean-up asin Isko Basurero parte kan ika-45 taon na anibersaryo kang NAVFORSOL. Ngunyan sa September na may temang NAVFORSOL, Southern Luzon at 45 mananatiling matatag. Tagapagtanggol ng karapatan para sa kapayapaan at kaunlaran ng Timog Luzon. Nakapunan man ang ahensya sa publiko na maging responsable sa sendang basura at tangani mapagngatamanan ang rekursos naturales kan rehiyon. Nagpapud po si Gobernador Buboy Hamor kan Sorsogon in Provincial Development Full Council meeting. Tanganing paghurunan ang mga plano asin proyekto para sa 2023. Irarom kan annual investment program sa probinsya sa ampangkan mga alkalde, mga personalized kan civil society organization as Department Head, pinuna ni Provincial Planning and Development Officer Dominador Hardin, ang pagpresentar kan mga proyekto may kinaraman sa 20% development sa probinsya. Nagkapira sa mga pigpresentar iyo ang mga nakalinyadang programa sa irarom kan full implementation kan 7K program sa pagpapakonstruir ng Social District Provincial Hospital, mantang kasabayang Inararan Bridge sa Bulan, Sorsogon, Home for the Home, Lace Gaze, asin mga housing projects sa Gabos na munisipyo, mga development projects sa 15 model barangays, pagbakalin heavy equipment, 12 ambulansya, asin iba pang sakayang pandagat o sa mga sakayan. Kasabay kaya ini pinag-anunsyo man ni Gobernador kan Gobernador an infrastructure project na pinunduhan ka nagkapirang senador. Resulta kaya ini naugman mga miyembros kan PDFC dahil sa dakulang paginabang asin nakakatabang ini sa sinabi ng probinsya. Oras mga tugang sa Pilipinas alas 6:23 mantang alas 11:23 man digdi po sa o kaya alas 12:23 oras digdi po sa Amsterdam. Magbabalik po ang GB News Express makalipas lang kan mga patalastas. Express.
Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, araw kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagikan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpabooster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagirumdom, hale sa DOH Bicol CHD. Next na, kawawang batay, lubo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Plemex na. Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Crave and claim sa McDo app. Tara, let's crave and claim fest sa McDo app. Double deals, double savings, double chicken, double burgers. Tara, let's crave and claim fest sa McDo app. Yeah, tara, let's crave and claim fest sa McDo app. For big cravings, download and claim now on the McDo app. Terms and conditions apply. Promo runs from September 1 to 10, 2022. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 148934 Series of 2022. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Sinemorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watsons, South Star Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you To a home that offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in the new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL is D, Devoted to serve you. W, Willing and ready to help you achieve your success. C, Committed to make you realize your dreams. L. Living the Divinian spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and online platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now, on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service. With a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities, Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. the online and on-site enrollment for school year 2022-2023 for basic education is now going on. And for both undergraduate and graduate programs will be on July 11 to August 12, 2022. Classes start on August 15, 2022. The application for admission is now going on. Enroll now. No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact
contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Sa simpleng itlog, Maggi Magic Sarap ay ibudbud para magandang mornings with Magic Log. Ang simpleng itlog, gawing Magic Log with Maggi Magic Sarap. All-in-one sa sarap. Gawa sa fresh onion, garlic at iba't ibang spices. Try mo na sa scrambled egg at tortang talong para Magandang mornings with Maggi Magic Sarap. All we need is magic. Maggi Magic Sarap. All we need is magic. Kasa tatlo sa 10 piso. Tatlong Nescafe Classic base sa SRP. Purong kape na, sulit kesa 3-in-1. Sa 10 piso, tatlong tasa na, sulit kesa 3-in-1. Nescafe Classic Stick, sulit sa 3 pesos SRP. Babangon tayo! GB News Express. GB News Express. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:29 na po nin pag-aaga, mantang alas 12:29 man po nin maaga, digdi po mga tugang sa Amsterdam. Baretang unyan sa lado nasyonal, mga baretang may init, mga tugang digdi po sa indong programang Morning Healing. Inaprobara na po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang rekomendasyon kang Interagency Task Force may kinaraman sa pagsusulong na voluntaryong pagsulong din face mask sa outdoor areas. Inang kinumpirmar ni Press Secretary Attorney Trexie Cruz Angeles kasunod man kad ipinagpublikar na Executive Order Number 3. Sigon kay Secretary Angeles, gabos na non-full vaccinated na mga senior citizens as in immunocompromised bako sakop kad Executive Order dahil kinakaipuan pamanggraray nindang pagsulog din face mask sa man sina magduman. Siring man sa gabos na pampublikong lunadan as in indoor areas kinakaipuan pamanggraray ang pagsulog ng face mask mientras sa pinalawig man kang palasyo ang state of calamity kang nasyon nin tulong bulan. Nakarehistro po ang Department of Health nin kadagdagan na 15,379 na bagong kaso nin COVID-19 sa nasyon por Septyembre 5 sa God 11. Sa datos ka DOH sa nasabing bilang mas baba nin 10% kumpara sa nakaaging semana. Sigon sa ahensya, nagbaba ang daily case average kumpara ka nakaaging semana gikan sa 2,449 sa duwang kaya sa 2,197 mantang ang kabilugan nasa 72.7 milyon na o 93.18 kan target na populasyon kan gobyerno ang nabakunahan na kontra sa nasabing mga helang o kaya COVID-19. Ipinahayag po mga tugang kan Department of Health na nagko-coordinar na sinda sa duwang manufacturer nin bagong bakunang epektibo kontra sa bagong variant in COVID-19. Sigon kay DOH sa Operation in Charge Undersecretary Maria Rosario Vergere, nan mga new generation vaccine pwedeng po na nagamiton sa nasyon sa primerong quarter kan masunod na taon. Mantang tinawagin doon kan opisyal na padagos o natapos na ang pag-aadal kan duwang manufacturer as nagkukuan naman in permit para mapunan ang paggamit sa Estados Unidos. Iba pa niya na mga bareta ngunya na pagkaaga, target po kang DOH na makabakalin second generation COVID-19 vaccines na napupunteriya sa Omicron variant sa primerong quarter kan 2023. Pahayag ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere sa pagnangog kan House Committee on Appropriations manangod sa 301 billion pesos na proposed budget kan DOH sa masunod na taon. Sigon kay Vergere, nag-coordinar sinda sa mga manufacturers kan bagong henerasyon. Karasabing bakuna kung saan sa rodigdi ang madali nang matapos ang registration kay ni para aprobaran sa Amerika
asin pighanda na ninda ang non-binding agreement bantagan sa pang manufacturer pigisirip ninda ang sarong non-disclosure agreement. Dagdag pa kainin importanteng makakuha tulos ng second generation vaccine dahil nagpuon ng mawara ang proteksyon na pigataok ang primerong vaccine. Enot kaninagan ni Presidente Marcos na magtagaman in pondo ang ahensya para pagbakal nin second generation vaccines. Taling mataunan, lalo na nin proteksyon ang publiko kontra sa virus, kasunod kan pagbangon kang nasyon na dinara kaeding danyos kan pandemya. Natukar mga tugang sa cabinet meeting sa Malacañang ang nagkapirang mga programa asin proseso kan gobyerno na kaipuhan na masagserarom sa policy review o malatagan nin propestong lay tanganing mapakarhay ang serbisyo kan gobyerno sa Pilipinas o sa mga Pilipino. Sigon kay Press Secretary Trixie Cruz Angeles na kaipuhan sa mga o kaibahan sa mga natumbok na ipapararom sa priority review ang mga agyat na kinakatubang para sa pagkakaiguan ng epesyenteng transportasyon. Sigon sa red tape, issue sa red tape, asin sistema sa pag-issue ng permit. Sinabi kan sekretary na sa girare na nag-report ang Department of Agriculture, natukar naman ang pagtripon kan gabinete ang pangangaipon ng polisiya o policy review o posibleng bill para sa pagbalanse nin importasyon ka nasyon sa local production kaini asin sa pagsimbag sa mga isyo sa over asin underproduction. Bagay na iba pang agyat sa pagkakaiguan in food security sa nasyon. Apera sa DA, nag-report man ang Department of Transportation, National Economic and Development Authority, Department of the Interior and Local Government, asin iba pang sanga kan sa tuyang gobyerno. Siniguro po mga tugang kan Department of Energy na padagos ang sa indang pigigibong paagi para mabawasan ang pagiging dependent kang nasyon sa imported fuel. Inisampang kan taas baba na presyo kan produktong petrolyo. Sigon kay Industry Management Assistant Regional Director Rodela Romero, padagos ang pag-inganyar kan DOE sa mga Filipino na gumamit ng renewable energy, particular na ang solar wind as in hydro energy. Kamabutan kaining dai na masyadong maglaom ang mga Pilipino sa imported fuel. Ini sa rason na bako kontrolado kan DOE ang paghiro kan presyo ng fuel. Pero pigsiguro ni Romero na dahil kay kapuson in supply ng imported fuel ang nasyon. Base sa notification na naresibi kan DOE kan sa 5 darakulang kumpanya ng petrolyo sa nasyon. Nag-rollback sa ngunyanin 1.70 sa kada litro kan kerosene, 1.45 sa diesel, asin 45 sentimos sa gasolina. Para sa masunod na semana, sinabi ni Romero na atab pa sa ngunyan para mahiling kung ano ang magiging sitwasyon kan presyohan kan produktong petrolyo sa masunod na semana. Kinagad mga tugang ni Senadora Grace Poe na pahiwason pa ang sakop kan 5% na discount sa kuryente asin tubig na pigatao sa senior citizens. Sa primerong lay, sa presenteng lay, pigataonan sa nanin 5% na diskwento iyon mga senior citizens na may sanggatos na kilowatt hour na konsumo ng kuryente asin 30 na cubic meter sa konsumo ng tubig. Sa Senate Bill 1066 Senadora Grace Poe, mapipamyandaran ang Expanded Senior Citizens Act of 2010 o Republic Act 0994 sa propestong lay, tiguboso na magkaiguan ng 5% discount ang senior citizen sa may primerong 150 kilowatt na kuryente as in 50 cubic meters ng tubig. Nakapalaman man sa bill na kaipuan na pangaranan o nakapangaran ang bill sa kuryente as in tubig sa mismong senior citizen. Tinawanin doon ni Po na ang pagkataon ng siring na benepisyo sa senior citizen, yung pagmidbid sa indang naging dakulang kontribusyon sa tuyang nasyon. Ipinahayag mga tugang kan mga nagkapirang parauma sa Nueva Ecija na itaas sa 20 pesos ang bintahan kan kada kilo nin bagong aning paroy. Sa ngunya, nasa 13 pesos ang bintahan kaini kada kilo base sa survey kan Amiha National Federation of Peasant Women asin Bantay Bigas. Mantang
15 pesos man ang kada kilo nin mamarang paroy. Agrangay kan mga parauman na loging-logi sinda dahil mas dakula ang pigagastos sinda sa pagtanom nin kaini dahil sa babang bintahan pigadalan man ini kan Department of Agriculture mantang namamahalan man ang grupong samahang industriya ng agrikultura o SINAG sa 20 pesos na presyo sa kada kilo nin bagong aning paroy. Sigun sa indana sa 17 pesos ang ordinaryong balik ang mga trader para digdi asin 20 sa 21 pesos sana para sa pagpairarom nin drying process. Mga tugang ipinahayag po kan Korte Suprema na ang 2022 bar examination ngunyan Nobyembre 14 nasa local testing center sa nasyon. Sa pinaluwas na pahayag 5 digdi ang gikan sa National Capital Region NCR at sintigtulo sa Luzon, Visayas, and Mindanao. Mga kuan mga ini sa Northern Manila, Southern Manila, Pasay City, Quezon City, asin Taguig City para sa NCR, Baguio City, Lipa City, asin Naga City para sa Luzon, Northern, asin Southern Cebu, asin Naga sa Cebu para sa Visayas, asin Cagayan de Oro City, Davao City, asin Zamboanga City para sa Mindanao. Sigon sa korte, babangaon sa tulong batch ang pagpili nin lugar na gigibuhan kan exam kung sain makaresibian lambang batch nin duwang notification sa sendang registered email address sa bar personnel o personal login unified system kung sain ang primero yon pag-aprobar kan sain ng aplikasyon asin saro yon pagpaisi senda kung pwede na magpili nin venue para sa exam. Pigalaom na maresibin dang notification sa September 15 asin 17 mantang pwede sindang magpili nin preferred venue sa September 14 at 15 sa first batch, September 16 and 17 sa second batch, at sa September 18 at 19 sa third batch. Mga tugang bareta po sa ibang nasyon, makalipas lang kaini. An oras hatod sa indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom ang Robust Bako Bulong asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Plemex Forte. Plemex Forte available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ngayong linggo, sa ginhawa sa piling mo. Doña Claudia, malubha na ang sakit ni Don Eduardo. Kailangan niya ng dekalidad na gamot. Ngayon din. Naku po. Ika, bilis! Pumarito ka! Ay, Doña Claudia? Ano po yun? Ihanda ang mga kabayo.
At bibili tayo ng gamot sa bayan para guminhawa ang pakiramdam ni Don Eduardo. Pero Donya, pwede na po tayo mag-order sa Generica Drugstore app. Umuulan po kasi. Sigurado ka ba dyan? Para kay Don Eduardo ito! Ano kaya ang susunod na mangyayari? Ginhawang araw! Si Dimples Romana po ito. Tama na ang drama! Sa Generica Drugstore, pwede ka nang mag-order ng dekalidad at abot kayang gamot. May delivery pa gamit ang Generica Drugstore app. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Punta na sa Generica Drugstore para sa abot kaya at di kalidad na gamot. Sa Generica Drugstore, may ginhawang Generica para sa lahat. GB News Express. News Express. GB News Express. Oras mga tugang sa Pilipinas, asin po sa DCGB alas 6:44 po nin pagkaaga, mantang alas 12:44 man po nin aga, digdi sa Amsterdam. Pero pong naladangog mga tugang sa tuyang broadcast, direct and live from the Netherlands. Sa tuyang pong special broadcast ngunyan na pag-aaga, live po digdi sa DCGB. Ngunyan mga tugang sa mga bareta niya to sa Luwascan, Pilipinas. Big recommendar po kang European Medicine Agency o EMA ang COVID-19 booster na labanan ang Omicron BA.4 as in BA.5 variants and bivalent vaccines gibukan mga kumpanyang Pfizer as in BioNTech na kayang bulungon ang duwang subvariant siring man original na strain kan virus gikan sa China na nagpuon kang Disyembre 2019 sigon sa EMA mantang ang COVID-19 vaccines nagataon ng tamang proteksyon kontra sa pagkaka-ospital asin kagadanon. Nababawasan man ang epekto kaini sa mga mabutwa na mga virus. Magigiramdoman na kanakaaging simana pinag-endorso kan EMA and Pfizer BioNTech asin ang Moderna kan updated na mga bakuna. Makondukta po nin 24 oras na lying state o ang traditional kung sain o ang tradisyon na konsain ang bangkay kan sarong deceased official pigubugtak sa sarong state building sa luwas o sa laog kan coffin para mataonanin pagkakataon ang ribo-ribong tao na gustong magtaonin tribute sa nagadan na Queen Elizabeth II sa ultimong pagkakataon. Ribo-ribong tao ang pinagalaoman na mataonin respeto sa pinakahalawin ng Reyna kan Britanya bago ang sa iyang state funeral sa September 19 na tindiran kan mga lider kan kinaban. Sigon sa ministry na tutugutan ang publiko na magtaon ng tribute sa alas 5 nin hapon local time sa Aldao nin Miyerkules o September 14 sagkod alas 6:30 nin September 17. Ang gusto makatindir kay pon magpila lauman na mahaloy ang posibleng atabo na pag mag-aga sa pila pinaglauman na maroso ang maduman asin pig-inganyar ang mga tao na adalan nin atab magplano nin maray asin maging handa para sa labang presyo kan paghahalat. Lauman man ang striktong security checks na mala airport style sa pagduman sa Westminster Hall kung saan gigibuhon ang paghutad sa sinabi ng Reyna, pinakagurang na edipisyo sa Britanya o Britain Parliament asin ipapautob ang pagigpit kung saan ang saradit na bagsana ang pigutugutan na dapat na darahon sa sinabi ng lugar. Tips mga tugang kontra COVID-19 ang booster shot pigatao sa mga taong tanganing maibalik ang proteksyon na posibleng magluya sa nagkapirang bulan pagkatapos na makumpleto ang primary series kan bakuna kontra COVID-19. Ang mga bagay ni tinawanin linaw kan DOH Philippines. Katakod kan pag-abot sa na booster week vaccination September 26 sa good 29. Sigon sa ahensya pigpapakusog kan COVID-19 boosters ang proteksyon kan lawas para maiwasan ang seryosong COVID-19 asin kagadanon dahil digdi idinagdag pa ang benepisyo kan booster shots na mantinidong hababa na ang bilang kan kaso din COVID-19 asin mas kayang tawanin at atensyon ang iba pang mga isyo pangsalod kan mga health authorities.
sarong pagiramdom yan kan Department of Health asin po mga tugang kan WHO Philippines para sa ligtas na pamilya asin komunidad sa COVID-19. Ligtas ang may aram. Bareta po sa pagininegosyo ipinapakatob sa granay ang bawas presyo sa produktong petrolyo kan kumpanyang Petron sigon sa Caltex, Shell asin Sea Oil. Magkakaiguan ng rollback na 45 sa kada litro ng gasolina, 1.45 sa kada litro ng diesel, mantang 1.40 sa kerosene. Ipinapakatob man kan clean fuel asin Petrogas ang kaparehong price adjustment. Apera sa kerosene, napag-araman ang rollback resulta kan kaaditan sa desisyon kang Europa asin Estados Unidos asin lockdown sa China dahil sa COVID-19. Base sa pinakahuring datos kan Department of Energy, sagod kan Agosto 23 ang year-to-date total adjustment may net increase na 18 pesos 15 centavos sa kada litro ng gasolina. 31 pesos 70 centimos sa kada litro kan diesel, mantang 27 pesos 10 centimos man sa kada litro kan kerosene. Express. Mga tugang, iyan po ang kabilugan kan mga drakulang bareta ngunya na aldaw digdi po sa GB News Express. Sinurat po ni News Manager Mar de la Cruz. Katuwang po si News Director Edwin Peralta asin Angel Mustasa na nagbe-birthday ngunyan mga tugang ang mga bareta sa lado lokal. Sharing man po ang report kan Mega Force Patrol. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. Sa 3 sa 10 piso, 3 Nescafe Classic base sa SRP. Purong kape na, sulit kesa 3-in-1. Sa 10 piso, 3 tasa na, sulit kesa 3-in-1. Nescafe Classic Stick, sulit sa 3 pesos SRP. Babangon tayo! I'm getting ready. Excited na akong pumasok ulit. Dapat may energy, nutritious energy. Kahit anong challenge, ready magpursige. I need my Milo today. Energy to win the day. I'm Milo today. Milo every day. Milo helps energize kids with proper diet and exercise. From Nestle, tulong para listo sa class? Mag-Milo. With proper diet and exercise. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync, sa presyong abot kaya. 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Albayanos, ang APEC ay may good news. Nahihirapan ba kayong magbayad ng inyong electricity bill sa tamang talaan? Naputulan ka ba ng kuryente? Hirap magbayad dahil sa mahabang pila? Limitado ang oras sa pagbayad? Huwag mag-alala. Ang APEC, maliban sa aming mga business centers, maaari na kayong magbayad sa ibang payment partners tulad ng Bayad Center Collection Partners, Bank of Commerce, SendPay at GCash. Convenient na, safe pa ang pagbayad sa mga outlets na ito. Mas maraming mapagpipilian. Wala pang hassle sa pagbabayad. Tara na at magbayad na sa pinakamalapit na authorized payment centers ng APEC. Kaya paalala lamang po, magbayad po tayo ng ating electricity bill sa tamang talaan. Para sa ibang katanungan, maaari kayong mag-message sa APEC FB page. Ang mensaheng ito ay galing sa tanggapan ng Albay Power and Energy Corporation.
Nagdadalog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, mga tugang, igwa na lang po kita nin bale. Uy, alas 6:53 na po nin aga, mga tugang sa Pilipinas, mantang alas 12:53 man po ang oras, digdi po sa Amsterdam. Mga tugang, broadcasting kita from the Netherlands, ha? Kunyan tabing aldaw nin Martes. Igwa na lang kita pirang 7 minutos na lang, ha? 7 minutos na lang po, mga tugang. Ano nga po kayan? Rimati na. Alas 7 na. Uy, may rollback palan. Ang presyo kan mga produktong petrolyo dyan, mga tugang sa Pilipinas, maray man po yan. Pero aram po nindo, digdi sa Amsterdam, mga tugang sa the Netherlands, maginda sa Germany, sa mga nearby, mga neighborhood kay ini, mga tugang na nasyon, ay nako, problema maninda mga tugang ang halangkaw na presyo kan mga produktong petrolyo. Sa totoo lang, mga tugang halangkaw tabi digdi ang presyo kan mga petrolyo, mga tugang digdi po sa sinabi ng nasyon. Tabi, yan ang kwanta. Hanggang ngunyan, alangkaw man ang presyo kan gasolina digdi. Budak tabi kan diesel. Kaya lang po, karaklan sa mga auto digdi, nagagamit sindaki nagagamit sindaki hydrogen. Buda saro pa nagagamit sindaki electric car. So Tesla, budak kalaklan po digdi mga auto. So pag nakaabot yan po sa Pilipinas, pag nakaabot yan mga tugang sa Pilipinas, ang mga auto tabi digdi, ang mga auto tabi digdi mga tugang, mga mga high-end, yan po sa tuyang nasyon. Kaya po, ngunyan, mga tugang, nagakaigwak ki pagtios man sila sa gasolina digdi, salangkaw na presyo. Dahil sa, ang impact sa inda, pareho man po ka nangyari sa giyera sa Ukraine, as in po, mga tugang sa Russia. Kaya lang, ang digdi, ang pagkakaiba, ang mga auto digdi, gukipig-apod na gari optimizer, gari araw kan so term, na naka-built-in mga tugang sa auto, tangani pong ang diesel o ang gasolina na makina, day po nagluluwas iyan, day po mga tugang na nagluwas tabi, nin magkakanigo tabi na emisyon na maitom na aso diyan po mga tugang sa luwaskan sa indang mga tambutso. Okay? So yan tabi ang concern digdi man kung arag po sa Pilipinas. Pero speaking of face mask, kasaba ko baga sa news item, nabinasa niya to mga tugang digdi po sa DCGB. News item na sinurat po ni Pading Mario de la Cruz. Mga tugang, po kayan, digdi po, zero face mask na. Pero kami, tabi ako, lalo na, kami sa Raibi Piglen, sa Ramang Brenda, pagyaon kami duman sa convention, pagyaon po kami duman sa konferensya kadakul na tao, worldwide po ini, may mga taga-Australia, halos gabos na miyembro kang European Union, Spain, may taga-Brazil, may taga-Malaysia nga ni, Indonesia, po mga tugang, nagmamask kami. Ipagyaon kami digdi sa mga restaurant, sa mga malls, nakamas po kami. Kami lang ang nakamas digdi. Di ba? Wala ikaw man kinagkapirang mga Koreans na nakasulog po ng mask. Pero, pagabot sa mga public places digdi, mga tugang, medyo titanggal mi naman. Tabata mapresko ang paros digdi, malipot-lipot kidiit. Dahil man kimasadong tao, titanggal mi po ang mask. Pero pagyaon kami sa mga matabong lugar, maski po sindadaing mask, anong labot mi, basta kami po nagmamask pala protection kan sa muyang salita. Digdi po sa Netherlands, ang kaso kan COVID-19, hindi akong totoo sabi sa muya kan Uber driver, limitado naman sana po. Limited po ang kaso digdi. Dahil doon to kung pira po mga tugang ang numero, kapig apod na limitadong numero, tabi, mga tugang kanigwa,
kan COVID-19. Ano? They don't talk anymore about coronavirus. Dahil na po digdipig urunan ang coronavirus. Dahil naman nag-ururon digdi kan COVID-19 o kaya kan vaccine. Dahil naman po. Pero yan na bagong direktiba, mga tugang kan sa tuyang presidente na si Presidente Bongbong Marcos, saruman sa magayon na indikasyon na pwede man hanggang na mangyari. Kaya lang ang problema subinasa po sa kasubago na sinurat ni Padingmal, pero ito so kaso kan COVID-19 pa sa Pilipinas, 15,000. Tama ba? Balikan ko lang sa text ni sinurat ni Padingmal. 15,000. Tama, alam mo na, talingon ta, i-double check ta. Balikan ko, lekwe natandaan kimarayeng. Nasa, madali lang ha. Madali lang po, tabalik. Dakulong pang kaso sa tuya, tabi, hindi ko advisable iyan. Sa bagay ko niya ang sa park, open places, tabi. Baka man ang pwede. 15,379 ang bagong kaso ng COVID-19. New cases po. 15,379 ang bagong kaso ng COVID-19 po September 5 to 11. Saling mo, tama daw yan, mga tuga, di ba? Optional na, tabi. Pero sa mga kulong na lugar, tabi, obligado pa kitang magmask. Pero pag yaong ka ngayon sa park, pag yaong ka tabi da sa park, mga tugang, pwede ka tabi na magtanggal na muna nin mask. Ingat po kita, ingat po kita mga tugang kan arog ka na kaugmahanta, tabaka po data aram, mga tugang mangyari sa mga mabutnal daw, kung padagos pa po na maglangkaw ang kaso nin COVID-19. Mga tugang, salamat po kasi ng pagantabay. Mapaaram na muna kita alas 7 na po nin aga, mantang alauna naman ang maaga. Digdi po mga tugang sa The Netherlands. Yan po kami sa Mercure Hotel, naka-base. Ang sa kuyang nasa 14th floor po kami. Actually, overlooking sa kuya ang saro sa magayon na building. Kaya lang madiklom, dahil masyadong mailing. Mailaw man po kita. Nasa left side ni tabi. Ang magayon na view ko takan Amsterdam. Kaya lang, maski maliwanag yan, akul na mga ilaw, medyo may reflection po sa salming ining sa kuyang pigamit na ilaw digit sa kuyang broadcast mo niya na pag-aaga. Okay? So, pasalamatan tatabi, mga tugang, ang sa tuyang mga parantabay na nakatutok sa Facebook Live, sa DCGB Live app, buda sa mga nakatutok sa radyo, ngunyan pong aldaw, digdi po sa DCGB. Siring man, tabi, happy birthday kay Angel Mustasa. Sa mo yung pag-iriba, birthday pala muna ni Angel. Gari mapipiritan kita kaining magdara na pasalubong. Diba kung nabakal duman sa Red District ka sa bago na pasalubong ko kay Angel. Nabakal ko duman sa Red District. Ayos, makayon na souvenir dati. Okay? Lalo nung ito. Mga tugang sa pangaran po, kampilog na tropa, kan Mega Force Patrol, News Manager Mardy La Cruz, asin po Direk Edwin Peralta. Siring man po si Richard Astor. Yan po sa tuyang taga-resibe. Kasatuya po mga tugang na broadcast link o satellite broadcast kung yan na pag-aaga. Hindi po sa DCGB. Kasabay po si John Napolis sa Technical Department. Inipon sa indong amigo sa radio, Henry M. Henry Maceda po. Ang lalaking hindi inuumaga. Broadcasting live from the Netherlands. Digi po mga tugang sa syudad kan Amsterdam. Sa Europa. Salamat po kasi ng pagantabay. Sa aga na po medyo may lakaw kaya kami hanggang matanga, hanggang banggi. Baka si Direk Edwin na muna. Pagkasabi-tabi chard kay Direk Edwin. Nagdadangog yan si Direk sa newsroom. Sana muna po mag-sign on sa aga na 5 to 7 sa programang Morning Hirit. May activity po kami dyan na banggi. Hindi sa, igwa kaya kigari awarding, mga tugang, so mahiling kami kang awarding ceremony, kan mga
mga broadcasting organization man digdi sa Europe. Ilingon mi kung paano man taben mga awards ninda pinagigibo. May awards night digdi tabi sa Rai Amsterdam. Dumampo ginibo o pigigibo mga tugang ang International Broadcasting Conference. Okay? So, bahala ka na muna tabi, Direk Edwin, sa aga sa programa tang Morning Hearing. Pag-advise na lang tabi, Chard, kung dai po nadangog ni Direk Edwin, peraltan sa tuyang pakiuron mo niya na pagka. Salamat kansa ng pagantabay. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Sabi ko na nga ni, broadcasting live from the Netherlands, from the city of Amsterdam. Goodbye. Maray na aga po sa Enduga Boss. Ingat. Mabuhay. Ang gusto kong makamatch itong sweet. Pero hot. Di mag-max spaghetti.